Gbɛgbɛlɛgbɛ bɔ nǔnywɛ́ ɖěvo jí ɖíe mi wá yi. Sɛ́numɔ é jɛ ɖo ló má dé mɔ ayi hán jɛ lě a ɖa. Nugɛ mɛ ali, kpokú mɛ ali, ló má dé mɔ jɛ lě, kpokú mɛ ali ɖa. Dlɔ̌ kú ali ɖ'ayǐ. Ló má dé mɔ ayi dlɔ̌ mɛ ali fí kɛ wɛ. Ló má gí mɔ azɔn lɔ jɛ. Mǐ ko ɖibla wá ganxixo 1 jɛ. Eyi lɔ eyi lɔ eyi ma lɔ kɔ dlɔ̌ ló má ya mɔ ayi hán jɛ lě nɛ. Lě a zɔn bo wá wɛ zɔn mɔ mɛ. Ló má wo jɛ. Eyo yɛ atɛnkpɔn. Atɛnkpɔn. E lɔ bɛ lɔ bɛ lɔ bɛ lɔ bɛ bɛ yi ɖe nɖe gbé ɖe ɖɔ có lɔ ɖe nɖe gbé ama gagla kpa na gbɔn gbé. Ne na kpa gagla nu. Amɔ ɖe lɔ ma wo jɛ kɛ ɖe ya ɖɔ. Mɛkpɔntɔ́ ma gbɔn mɛ ɖe ma gbɛ ɖɔ. Nǔnywɛ́ ɖěvo jí ɖíe mi wá yi. Ɖo Gbalagada sín akpá we égbé ɔ́, Dah Vakou mi yi ná dó sun takún ná. Nǔwiwa Gbalagada 189gɔ́ lɔ tɔn. Sɛ́numɔ é jɛ ɖo bɛ́ ɖɔ akɛ́n kpa ɖɔ wú ná mi. Hanɖuma jí mi ɖo nukpa hán kɛ do. Hanɖuma ní hu dlɔ̌ zan mɛ gbɔn. Bɔ é lɔ fún do fɔn do glogí do byɔ́ zunkan mɛ. Mi lɛ́ ɖu gɛ zunkan mɛ jɛ́n é hán byɔ́. Ényí é dó glogí lɔ byɔ́ zunkan mɛ mɔ ɖɔ mi lé gé ɔ́, é nɔ ayǐ é yi hanɖuma do awɔ dlɔ̌ lɔ ní ɖɔ xó yětɔn. Sɛ́nɖe mɔ é jɛ wɛ ɖo. Hwɛ̌ có ka ná ɖo ɖɔ xó tɔn ɔ́ mɛ ná kɛ nukpa do nukpɛlě mɔ. We yɔ̌yɔ́ mɛ byɔ́ mi ɖe. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ka tín bɔ nǔɖuɖu mɔ ní abǐ è nɔ mɔ ɖɔ kó ama ɖo mi sí wá wútu nǔ gbégbélé ɖi kété ɖi kété. Mɔ̌ jɛ́n è ɖɔ gbɔn a? Mɔ̌ jɛ́n è ɖɔ gbɔn a? È ɖɔ gbɔn mɔ̌ mɛ ɖé á se nǔ. Oní è ɖɔ. Oní è ɖɔ. Tɛ́n gudu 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 gudu. Kpɔ́n we kpɔ́n atɔn, kpɔ́n we kpɔ́n atɔn, kpɔ́n we kpɔ́n atɔn, kpɔ́n we kpɔ́n atɔn, kpɔ́n we kpɔ́n atɔn. È ɖɔ gbɔn mɔ̌ mɛ ɖé á xɔ nǔ e jí a? Dah Vakou ɖo klé mɛ o. Mi dó kú avɔ wɛ. Do nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. É ná cɛ. Yě tunwun wɛ mɛ, yě tunwun wɛ. Nǔgbó wɛ, mǐ ko wá xwe ɔ́ sín fífó. Xwe ka ɖo nǎ fó wɛ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ hɛn ayi. Mɛ è nǎ zé ayi. Ényí ɖɔ è ɖɔ yi sɔ́ ayi ɖěvo wɛ a? Nǔ e nyí nǔ bó ná yi gbɔn nu towe mɛ, bó yi jínjɔ́n fí e nɔ nɔ é cóbó ná yi mɔ̌ ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖó ná nyí nǔɖé bɔ mǐ ɖó ná zé ayi ɖ'é wú. Nú mǐ ján xɔ bɔ é nyí ɖɔ timáti mǐtɔn énɛ́ ɔ́ ɖě è nɔ sa wɛ ɔ́, mǐ bɛ́ sín fínɛ́ wɛ mɛ, káká yi nǔ e kpo lɛ́ɛ bǐ jí. Mǐ ná nɔ kpɔ́n gǔdo tɔn ɖɔ nǔ ɖě è ka wlán ɖó nǔ ɔ́ jí ɖɔ hwenu e ná fó ɔ́, temps ɔ́ ko fó cóbɔ è bɛ̌ wá bɔ kwɛ́ wá do a? Alǒ yɔ̌yɔ́ tɔn jɛ́n è ɖe tɔ́n bɔ kwɛ́ ɔ́ ka lɛ́ wá do mɔ̌ a nɛ̌ éyɛ́ ka cí gbɔn? Hwenu ɔ́ kpo kpɛɖé bɔ è sɔ́ wá. Bɔ è ɖɔ liquidé, è nǎ mɔ tɛn bó ɖe sín agban ɔ́ jí bɔ temps ɔ́ é ná yi fó dó e ɖo mɛ ɖě lɛ́ɛ sín xomɛ dɔ̌n. Éeǒ, mi ján ɖu nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, mi ná bló dɛ̌dɛ̌, mi mɔ mi ná xɔ, amɔ̌ ayi wɛ mi ná zé ɖó ná. É ka nyí ɖɔ nǔ bǐ jɛ́n è nǎ ɖu cóbó nyí nǔɖutɔ́ ǎ. Xwe ɔ́, é ko nyí tɛgbɛnu. Ayǐ e hɔ́n sɔ jɛ égbé ɔ́, xwe sín azǎn ɖokpó wɛ nyí. Bɔ nú é nyí ɖɔ mǐ ɖó nǔnywɛ́ zinzin wɛ nyí ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ nǔ e mǐ ko nɔ ɖu ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖagbe jɛ́n mǐ ɖo ɖuɖu wɛ. Ényí ɖɔ ɖěe è wǎ bɛ́ dó ami mɛ bó fyɔ́ din ɔ́ jɛ́n nyí nǔ ɖagbe ɔ́, bɔ mǐ ná jínjɔ́n é kɔ bó xo zǐngídi, ahan e ma jɛ xá mǐ ǎ, mǐ ná nu káká bó hɔ́ jɛ ayǐ ɔ́, ényí ɖɔ énɛ́ wɛ nyí xweɖuɖu ɔ́. É ná cɛ nú mi. Hanɖuma, mi ji nú mi. Nǔgbó wɛ, égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó ama ɖokpó jí bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ hanɖuma. Ama ɖé nyí bɔ é nyí ɖěe mɛɖé nɔ jɛ azɔn bó nɔ cí te. Ɖó azɔn ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ nú è jɛ ɔ́, bó cí te ɔ́, nǔ nɔ ɖo kɔ cí nú mɛ wɛ. É nɔ ɖo yǎyá, bɔ nǔcikɔ ɔ́ nɔ wá sukpɔ́. Bɔ è nɔ ɖɔ un ɖo nyɛɖée mɛ ba kpo wɛ, hwebǐnu è nɔ ɖɔ un ɖo nyɛɖée mɛ ba kpo wɛ ɔ́. Nú mǐ ba hanɖuma énɛ́ ɔ́, bɔ è ɖa mǎ tɔn. Nǔ e nyí bɔ è nɔ ɖa mǎ tɔn, è nɔ sɔ. È nɔ zé ɖó ami mɛ bó nɔ sɔ ganjí bɔ è nɔ ɖu. Tɔjí è nɔ yá wǔ mɔ nǔ éyɛ́ ɖe mɛ. Amɔ é ɖo sin nukún mɛ sín. Anu gbɛjɛ mɛ sín. Tɔjí è nɔ kúdó gbɛ tɔn. Anu gbɛjɛ mɛ ɖɔ ɖɔ awu alo wú ɖɔ ama ɖe kpé ma ɖó lɔ. Énɛ́ yɔ, aglǔza è nɔ ɖu, aglǔza è nɔ ɖu to. É lɔ lo. Aglǔza è nɔ ɖu, é wɛ zɔ́n bɔ é tɔn. Togblé nɛ. É wɛ zɔ́n bɔ é tɔn. Togblé wɛ. Aglǔza nɔ ɖu énɛ́ ɖésú. Anu gbɛjɛ. Sɔn mi ana bɔ. Bɔ mǐ ba hanɖuma énɛ́ ɔ́, bɔ è bɛ̌ dó ami mɛ bó sɔ, é nɔ víví tawun wɛ mɛ. Nyɛ yi hun sín nǔ ǎ mɛ. Eye mɛ e xó ɖɔ fínɛ́ din ɖíe ma tunwun gbeɖé ǎ. Xwezán ɔ́ ɖi, é ní ɖɔ a jǎ dó nǔ kpɔ́n, nǔ tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ nú è ba bó ɖa nú we ɖo xwe ɔ́ gbe nú a ɖu ɔ́, a lɛ́ ɖu nǔ yɔ̌yɔ́ ɖěvo hú gǎn nǔ e ɖu a ɖe ɖ'ayǐ lɛ́ɛ. Hun amɛgɛlɔ ye ɖa ɖo xwe yɔ̌yɔ́ mɛ. Tawun wɛ bɔ nú a ɖu ɖo 1er janvier ma. Ahan. Agbidi. Ényí ɖɔ a ɖu jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mɛ e ɖɔ mǐ ɖe bɔ é nyí mɛ ɔ́ ɖo éɖée mɛ ba kpo bɔ agbaza mɛ ɔ́ é syɛ́n ǎ. Ényí ɖɔ è ɖa bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ ɖu ɖě we ɔ́, mǐ ɖɔ é ná ɖuɖu wɛ tɛgbɛ ǎ mɛ. Mais é ɖésú ná ɖɔ que émí kún ɖo émíɖée mɛ mɔ wɛ. Ɖó é nɔ hɛn lanmɛ syɛ́nsyɛ́n wá nú mɛ. Yě ɖa ɖa ma gbɛ nǔ e nyí nǔ ɖa lɛ́n kpé mɛ. Nǔ e nyí calcium, bɔ yovo nɔ ylɔ́ ɖɔ calcium ɔ́, é ɖe sí bó kwíji. Hǔn é nɔ wa azɔ̌ syɛ́nsyɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn tawun bɔ é lɛ́ syɛ́n hú gǎn nǔ e mǐ nɔ xɔ bó nɔ nu lɛ́ɛ. Ɖěvo. Ée mǐ gosín alɔ énɛ́ jí ɔ́, mǐ ná lɛ́ xá akpá ɖokpó ɔ́ jí zaanɖé. É ná nyí ɖɔ vǐ mǐtɔn e nɔ nyí vǐ kpɛví, bɔ è nɔ ji. Vǐ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è ji ɔ́, è nɔ ba gǎn kpo, bó nɔ ɖo gbɛ́dɛ́ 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 gbɛ́dɛ́, bɔ hwe ɖé lɛ́ɛ nu è nɔ ɖɔ jɔ wɛ, nǔ ɖě wɛ, bɔ éwǒ, mi ba ama énɛ́ ɔ́. É hɛn è nǎ ɖa bɔ è nǎ ɖu. Amɔ̌ è nɔ lɛ́ ɖa amasin tɔn. Mɛ̌ nú è ɖa amasin élɔ́ tɔn ɔ́, è nɔ gɔ́ nǔ énɛ́ ná, cáyǒ ná. È nɔ gɔ́ cáyǒ kpɛɖé ná. Cáyǒ kpɛɖé ná. Kpɛɖé ná. Ɖó vǐ yɔkpɔ́vú wɛ. Donc è nɔ ɖe infection sín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sín mɛ. Hanɖuma lɔ kpó cáyǒma kpó. È nǎ ɖa ɖó kpɔ́. Bɔ è nǎ yí sin tɔn ɖó yɔkpɔ́vú wɛ, é wó zin ganjí ǎ. È nǎ yí sin tɔn bɔ è nǎ nɔ xwlé kpɛɖé kpɛɖé nu n'i, acíví kpɛɖé kpɛɖé nu n'i. Amɔ̌ vǐ e vǐ gbɛ́dɛ́gbɛ́dɛ́ énɛ́ ɔ́, é ná mɔ agbaza mɛ bó ná vo. Bɔ nú é nyí ɖɔ xó wɛ é nɔ sú zǎn mɛ bɔ é nɔ ba éɖée kpo ɖo xó sú wɛ, xósúsú ɔ́ ná nɔ te. Bɔ vǐ ɔ́ é vo ɔ́, un ka mɔ ɖɔ vǐ nɔ lɔ. Vǐ tɔ́ kpó vǐ nɔ kpó lɔ ná nyí vivotɔ́. Nǎ kpa énɛ́ xwé ɖěvo. Nǔgbó wɛ, mɛɖaxó. Mi ɖó nya bó. Mi ní nya. Mi ɖó nya. Alɔ tɛ́ jí a ba ɖɔ mǐ ná zé ɖó? Xó tɔn nɔ fa mɛ. Ta nɔ kú ɖ'ayǐ ná ba. Xó lɔ bɛ́ nɛ. Ɖagbe ta ɖagbe. Ɖagbe jí nɛ ɖó we wa ze, we yɔ lé vo wa ze. Ná yi ná bɛ́ ɖo takun ɖagbe gbɛtɔ́ ná ɖo do byɔ́ we yɔ lé vo. A ka nya ka ní gbígbɛ. O gbɔn do xó dó ya. Nyɛ ma ka nyɛ wo tunwun ganjí ɖɔ lé ta hwɛ tɔn kú wɛ kú. Bɔ fí ná ba ɖe aɖe ɖíe. Mi zɔn mi. Eyo. Mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ aglǔza nú we bɔ è ɖɔ xó káká ɔ́, é nɔ byɔ́ tómɛ nú we ǎ. Han wɛ nú we ǎ. O ma byɔ́ tómɛ n'i. Xó nɔ byɔ́ tómɛ n'i ǎ. Àbí é ɖɔ dédé wɔn. Nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́, xó ɖěbǔ ɖe a ɖɔ ɖě jló éyɛ́ jɛ́n ná bló. Mɛ énɛ́ nyí mɛɖé bɔ è nǎ ba ama énɛ́ ɔ́ kwín we ɖé, bó ná xlɛ́ myɔ, bó ná fyɔ́n ɖó tómɛ n'i. È xlɛ́ myɔ ɔ́ nɔ ná sin, bɔ è nǎ zé ama ɔ́ wá dě bó ná fyɔ́n kpɛɖé ɖó tó mɛ, bó ná lɛ́ fyɔ́n ɖó tó wegɔ́ mɛ. Nǔ e ɖɔ a ɖe hweɖévonu lɛ́ɛ ɔ́, é byɔ́ tó tɔn mɛ ɔ́, taglomɛ tɔn ná nɔ jínjɔ́n ayǐ, bɔ é ná nɔ se xó ɔ́ bó nɔ bló ɖ'é jí. Nɔte, è nǎ ba ama énɛ́ ɔ́, lo xlɛ́ myɔ kpɛɖé. Kpɛɖé kpo. Lo wá zé kpo. Lo wá xlɛ́ myɔ, é ná yɔ. É yɔ lo ɔ́, è nǎ zé kpɛɖé bó dó bó ná fyɔ́n ɖó tómɛ n'i. Bó ná fyɔ́n ɖó dě kpo mɔ̌. Bɔ bravo, bravo, nya mú nyɔ̌nu ɛ. Xó jɔ xó gan ɖó ɖó ma ɖó nyɔ̌nu tókúnɔ a ɖó a. Nyɔ̌nu tókúnɔ. É nya mú nyɔ̌nu. É nya mú nyɔ̌nu ɛ. Bɔ nyɔ̌nu jɛ ma yi ɖɔ mlɔmlɔ, é lɛ ma se to xó ma ɖó lé yi se, é ma yi ɖɔ mlɔmlɔ ɖó mi ɖó a ɖɔ. É ɖó mɛ lɛ kpo ɖo xɔ mɛ kpɔ. Mɛ lɔ hɛn ɔ́ ɖó é zi ní o bɛ yi mɛ xó nɛ. Nɛ̌ ná bɛ yi ɖó ka jló ná, é ɖo a yi ɖo xó mɔ ɖó lé ɖo a se. É hɛn a jɛ ma lɔ, o fyɔ́n ɖó tómɛ n'i, é zi gan lɔ gé fyɔ́n ɖó tómɛ n'i. Fí énɛ́ ɔ́. Xó jɔ ɖɔ lé mɔ. Xó ɖě a ɖɔ xó pàtàkì ɖokpó. Táwù. Xó jínjɔ́n ayǐ ɖokpó wɛ ɖɔ. É ɖɔ adingban. É ɖo xɔ mɛ bǐ xwí tɔn mɛ kpaa. Lo ɔ́, mǐ nɔ zé ayi bó nɔ gérer ná. Mɛ ní ɖɔ è zé ama énɛ́ ɔ́ nǔgbó tɔn, ɖě a ko ɖɔ gbɔn din ɔ́. Bɛ́ ɖo amlɔ dɔ́ wɛ ɔ́. Amlɔ mɛ jɛ́n ná nyí. Ɖó é nyí kéze mɛ bɔ nú tó ma ko nǔ wa xɛ a ba ɖɔ é ná gbɛ́ nú we. Ɖó mɛ ke ɖo abiɔ tɔn sɛ fún nyɔ́ si mú wa dín égé lɛ lɔlɔlɔlɔ. Adǎn mɛ lɛ gbɔ xɔ mɛ mɔ. É si ɖó énɛ́ wú bɔ vǐ ɖokpó un ji, we wɛ un ji, un sɔ́ dɔn ǎ. É sukpɔ́, é sukpɔ́, é sukpɔ́. Xó jɔ xó tawun wɛ. Mi vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ. Mi amɛ go ganjí. Osúnnu lɛ. Mɛ ɖu mi nya mɛ go. É sɔ gbe mi si ma ka ɖo tó se blɔ mi xó mɔ mi ɖɔ yɔ. É jɛ́n nɔ bɛ yɔ. Mi wa ŋa jama lɔ ma ɖɔ o ɖe kpé ni yɔ. Mi blɛ, mi blɛ, mi blɛ ka dɔn mi fɔn mi nɔ bɔ lɛ fyɔ́n ɖó tómɛ n'i. Mi wa nu káká ŋɔ lɛ gan adagba yɔ di. Mi wa fyɔ́n tómɛ n'i alo nya ko yɔ ya ɖɔ yɔ. É jɔ na tó ni wa nu kɛnɛ. A ɖɔ alɔ ɖě ɔ́ mɛ tɔn, hun lɛ́ wá alɔ ɖě ɔ́ mɛ. Est-ce que súnnu lɛ́ɛ bǐ ka nɔ se tónú a? Nyɔ̌nu lɛ, nyɔ̌nu lɛ wɔ bɛ yi bo. Nú é ka ɖɔ énɛ́ bo. A nyɔ̌nu lɛ, ényí mi mɔ nyɔ̌nu bɔ mi ɖɔ su, su mi ɖɔ é ma ka nɔ mi to ya. Xó gbé wá nyi lé, é ma ka nɔ mi to jija ma do. Mi lɛ ɖu gɔ jama lɔ ga. É wɔ mlɔ dɔ. Mi gɔ fyɔ́n tómɛ n'i. Ná ní gbɛ do se mitɔn. É mɔ jɛ, é ma yi ɖɔ ya lulu jɛ godo ami wa lo. É ma yi ní nɛ ní. Nǔgbó wɛ mǐ ná dó gbe nú mɛ e nɔ kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ kpaa ɖɔ xwe fífó ɔ́ nu ɖíe mǐ wá yi. Lo ɔ́, mǐ wɔn yě ɖěbǔ ǎ. Yě lɔ ka lɛ́ wɔn mǐ ǎ, ɖó yě ɖo nǔ mǐtɔn. Yě ma tɛ kpɔ́n ɖo télévision jí ǎ, yě nɔ kpɔ́n ɖo portable mɛ gbɔn nǔ énɛ́ ɔ́, YouTube jí. Hǔn mǐ dó gbe tɔn nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ xwe ɔ́, xwe asi wɛ ná nyí ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Amǐ acɛ. Bɔ ògbɔ́ ná nɔ dɛ́, bɔ hannu lɔ ná lɛ́ nɔ dɛ́, c'est-à-dire fífá ná ɖe ɖo gbɛ ɔ́ mɛ kpaa nú mɛ bǐ xwí. Eyi nɛ. Owe lɔ we o si ɖɛ ɖó mɛ lɛ ɖó we ná ɖu ganjí. Bɔ yi gɔ ɖó nu sɔ gbangban ɛmɛ kpɔ́ntɔ́. Mi dó wegbe ná mɛ bǐ kpákpátá tlala zɛ nu mɔ e jɛ ɖó. Gbɔn ná gbɔn e ka ní wɛ dó wegbe ná. Yɛ mɔ ní bɛ yí akɔhɛnnugán ɖaxó Aníya Hwɛnyɔ́ tɔn, Ɛhlɛ́n tɔn lɛ́ɛ. É hu te jɛ vin lɛ́ɛ ɔ́, yě lɛ́ ɖó wenu lɔ ná sɔ ganjí ɖo janvier lɔ mɛ. Nɔ tɔn nɔ jɔ. Akwɛ́ nabí e sú? Gbangban, ye ma tɛ bɔ ye wa se ma. Ye wa se, ye wa se na yi mi gbidigbidi bɔ ye lɛ kun jɔ. Dogbe dogbe na président. Martin Adjawe sa na yawo cán we tɔn. Hwi ɖokpónɔ wɛ na. Zache Fufale. Ye ɖɔ identité village nɔ nyi gbangban. Hwi ɖokpónɔ wɛ na ɖu, ma sɛ yi dɔn. Ɖó data atɔn do akpa. Sɛ yi dɔn. Sɛ yi dɔn. Fí a ɖu ɖa ɖe nyi nɔ tɔn bo. Eyo ma ɖɔ gbɔ nɔ wɛ lɔ ji dun ne ma. Alo ganya to tɛra tɔ ne. Awu gbɛɖe, awu gbɛɖe, awu gbɛɖe ma wa tɔ. Na yi dɔn bó na a na zin mì dó. Awu gbɛɖe ma wa tɔ nu. E wa wa tɔ lo ani wa mi ya. E ma yi go yi. Ma ayi zé mì zin d'é mɛ dɔn. Eyo lɔ ma ya zin d'é mɛ. Lɔ ma jɔ ni. A ma dɛ mɔ lɔ gbɔ ka we vo a. E ma yi ma lɔ na we. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bó ná dó xwegbe nu. Nǎjínɔ ce sɛ́ dó hwɛgbɔ agɔn tɔn nɔ e Cú Marie e ɖo to jí ɖo dɔ̌n, mi dó xwegbe n'i ɖɔ lé midɛɛ kɛn byɔ́ ɖɔ lé ní kú dó xwe, xwe ɔ́ xwe ɖagbe ná nyí. Hwɛgbɔ agɔn le. Hwɛgbɔ agɔn le. Hwɛgbɔ agɔn tɔn ɖe. Ayo cɛ ɖo hwɛgbɔ agɔn le lɔ nɔ ɖo nɔ wolo jí ɖo Cánwe. Nɔ yi Hɔnfɔ, e ɖo Socánxwé. Socánxwé. Kɛnxwétɔ yi lɔ lɔ. Hɔnfɔ Kɛnxwétɔ. Dɛwɛ wɛ gbɛ wɔn ko dɛwɛ bo. Nɔte, nɔte wɛ. Hɔnfɔ Kɛnxwétɔ. Nyɛ dó xwegbe. E kí ɖe ma ri ɖɔ wo da Hɔnfɔ lɔ, e da Hɔnfɔ lɔ. Sɔ ava dɔn. Wo dó xwegbe nú Hɔnfɔ hɛnnu ɔ́ bǐ, dó xwegbe nú Ecu hɛnnu ɔ́ bǐ. Bó ná dó xwegbe nú mɛ e ko nyí mɛ ɖo kpɔ́n mǐ ká xwe wá vivɔ din, mǐ dó xwegbe nú mɛ bǐ. Nɔ yi Claudine Afiaví Prudencio, mǐ ná wɔn mi ǎ, mi kú dó xwe. Samuel Dosu Aɔrɛ, mi ná ɖu xwe ɔ́ ɖě jɛ ɖě jí tɔn, mɛ mɔ kún jɛ wá yi. Donc Clément Balo, Peggy Ludovic Dagba. Mi ko nyí azɔ̌watɔ́ ɖo xwé élɔ́ gbe bǐ xwé gbɔn nu midɛɛ tɔn mɛ ɔ́, mǐ nɔ kpɔ́ lo dó xwegbe nú mi ɖɔ lé xwe ɔ́, xwe asi wɛ ná nyí, bɔ ká ná jínjɔ́n, bɔ ko ná jínjɔ́n, bɔ ta ɖagbe ná kplá mǐ dó. Hwetɛ́nu mi ɖó ná vɔ bɛ́ lé tɛ́ntin? É kan samedi mɔ wá ɖe. É lɛ́ yi síbígbe jǎwe ɔ́ ɖó tɛ́ntin. Ɖó mɛ ɖó ná ɖu we ɖo lundi ma. É yi síbígbe jǎwe ɔ́ có. A ma byɔ́ tɛ́ntin mɛ mɔ ɖo we a ɖu a mi lɛ, a ma ka ɖu a yɔ yɛ ya. Yě mɛ ɖo xwe a ɖu nú mǐ lɛ́ɛ yɔ. Yě mɛ nɔ kpɔ́n mǐ bó já ɖu xwe nú mǐ lɛ́ɛ yɔ. Mi hɛn ɔ́, mi ná wa nɛnɛ mɛ. Mi gli wo mi a ba yi nɔ ɖu we a mi, kabi ma ɖu we a mi ɖe, mi ɖe mi ɖu we a mi jɛ ɖo gbɔgbɔ. Wa va kú gbe ná kú anya dó xwegbe ní bla xɔ ní kú dó xwe. Xwe ɔ́, xwe asi wɛ ná nyí nú ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ dandan. Bɔ ká ná nɔ dɛ, bɔ go ná nɔ dɛ. Mǐ ná lɛ́ mɔ mǐɖée awu yɛyɛ xwe yɛ 2024. É ɖo mɔ̌ ɖo kú ɖe ɖokpó to mɛ dandan. Corona virus ma ti ɖe. Mi ko ɖɔ énɛ́ wá yi. Mi ko ɖo alɔ ná mǐɖée. Aklúnɔ gbɛɖutɔ́ ná nɔ xá we, bɔ fífá ná ɖe nú ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Eden TV Diaspora FM xwe ɔ́, é ná mɔ fífá tɛgbɛ káká dó yi dó yi dó yi. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn vivɔnu jɛ́n mi wa ɖe, mi dó gbe ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bónú é yi 2024 ɔ́, xwe ɖokpó lě hwe lě ɔ́, mi ná lɛ́ wá kpé bó ná ta sú nǔ wa ɖěvo wɛ. Mɔ̌ lɛ́ yi xwe ɖě ɔ́ mɛ.